Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur la vortoj de Zamenhof el la traktaĵo Esenco kai estonteco. Jaro 1900. Zamenhof estas parolanta pri la malsameco inter natura kai arta lingvo. Do, li donas kiel exemplo tre interesan kaj trafan contexton. Li diras: supposu exemple che morgaŭ viro ricevas la eblon naski infanojn aŭ nutri ilin per siaj mamoj. Kaj por li tuj ekzistas en la lingvo preta vorto, ĉar en lingvo arta estas ne ebla la ekzistado de ia vorto por unu sekso. Cae ne existado por la dua sexo. Supposu che morgau io electas al si ia novan, ec la plei strangan profession, exemple laboradon ie aero. Por li, tu existas preta vorto, char se in lingvo arta nur existas suffixo por l'esprimo de profesio, gi donas al vi iam la eblon esprimi cian profession, quia nur povus aperi en via cerbo. Bene, vidu. Fatte che linguisto mi devas dire che Zamenhof ne estas tutte prava. Do, la punto estas che anche a natura e lingua povas inventi nova in vorto in por nova e professioi o nova e concepto e rilato e inter la sexo e genro e cotopo. Tamen, esas interesse? Che Zamenhof substrecas la facton che in Esperanto tio estas granda avantaggio. Kai giuste pro tio mi kelkfoje miras che al multaj homoj hesitas crei nova in vorto in nova in kunmetaĵo in por esprimi nova in afero in Esperanto. Por la timo ne esti komprenataj. Do tio estas giuste la povo de lingvo. Lingvo estas esprim pova, kiam gi kuraĝas krei novajn vortojn por novaj bezonoj. Kaj mi devas diri ke la angla estas la plej forta lingvo en la mondo, ĉar estas sufiĉe facile trovi novajn konceptojn. Char ie en la mondo inventis cin, kai se estas la bezono, la vorto ne devas esti clarigata, kai gi estas tui comprenebla. So, estas iom paradoxa, la facto che in Esperanto che foje oni hesitas crei nova in vortoin, mi pensas. Do, che tio estas la essenzo della lingua. Do, arta lingua, che è l'esperanto, ne arte farita, arta. Estas giuste preta por imagi novan mondon, diversan mondon ancao. Cai laumitio tutte ne estas hazardo, la facto che in esperanto estas multai faculo e pri beletro, fantasta beletro a parte, science fiction o fantascienza se vi preferas la vorto de William Holt. Kaya, char Esperanto iomete, kai mi estis diranta, Esperanto instigas homoin imagi paralelan mondon. Ciar tio estas la senso de arto fin fine. Do, ni profitu je tio, kai ni estu kuraĝaj en la uso de Esperanto. Bone, jen ĉio por hodiaŭ, ĝis morgaŭ. Ja, estas iom da bruo nun, iom da vento.
sperante che la microfono funzio, mi saluta svin, antauen, sen fine.